que un burro era bandolista, tocaba cuatro una iguana, de maraquero un caballo, de cantador una rana, mientras un mato sentado una arpa vieja afinaba. Como bailaba Cabana, taú, taco y loro real sabroso contrapunteaban. Cachicamo zapateando, a la lapa enamoraba, y el caimán medio rascao con el cajucha legaba. Contento el alcaravana, al carragua le prestaba, para que en un golpe de arpa unos versos se zumbaran. Llegó el tigre fachoseando, de que el león no le aguantaba, melero y oso palmero a esa pelea le apostaban. Chiquire estaba sentado, hablando con la marrana, acerca de la elegancia con que llegó la tirana. La chiricoca y chenchen en el patio chismoseaban, y la guacharaca inquieta pensando que de ella hablaba. El buey manso sonreía en una forma pausada al ver el gato y la onza jugar en la campechana. Mapanares se fue al rancho, Gallo Pino se amolaba, sabía que con Cari tenía la pelea casada. Chiriguara y Gavilán en el caney conversaban, Curito les ofrecía chimú para que mascaran. Venao pasando la frasca, Laruco comentaba acerca de lo ardiloso que Pavo Real se portaba. Ñenguera invitó a Gallina a balsear una tonada, Ganaguaro y Gallo de Agua se dirigían a la sala. Ganas de bailar un joropo, con Cotoa y llama la placa, que tenían fama en el baile de pareja renombrada. Morroco y en el tranquero un poco tarde llegaba, Calapaca le decía que porque no madrugaba. Perro de Agua echaba chistes que Manatí celebraba, Chimbila y entre un chinchorro soltaba una carcajada. Vaya tráigase al cubiro pa' cantar al pie del arpa. Y le gritó el turupial, en esa canoa me embarcan, para ver cuál de los cuatro tiene mejor la garganta. Mirando del uno al otro, Picura y Ardita estaban recostados en un chinchorroco que todos se acariciaban, oyendo la melodía de la voz de una guacaba que un pasaje sabanero con guarracuco entonaba. El perro era el vigilante con pistola encadetada, y el zorro estaba pendiente donde el perro se paraba, porque ya había convencido al zamuro y a la guara de robarse unas hallacas que había preparado la baba. La chusmita y corocora con todo el mundo charlaban, y hacia el lado de las bebidas la concurrencia invitaba. Mico repartía cerveza, Araguato destapaba, Titiri hacia las cuentas y el sapo era el que cobraba.